Hej kochani, z tej strony Ewa. Witajcie na kanale Selen. Dzisiaj mam dla Was Smurfy Stickies. A konkretniej mamy tutaj malarza i klakiera. I co to nasze smurfiki będą robić? Czy będą się sprzeczać? Czy będą się bawić? Mogę Wam podpowiedzieć. Malarz będzie lepił naszego klakiera z Play-Doh, dokładnie. Także jeżeli jesteście, kochani, ciekawi, co ten malarz wymyśli i co stworzy ciekawego razem z Play-Doh, koniecznie oglądajcie dalej. Cześć, klakier. Słuchaj, musimy dzisiaj razem spędzić czas. Muszę się Tobą dzisiaj wyjątkowo zaopiekować. O, miau, miau, o rety, tak bardzo nie chce mi się dzisiaj jakoś tak siedzieć w jednym miejscu. Zróbmy coś fajnego, proszę, nie chcę, żeby dzisiaj był taki smutny, nudny dzień. No ale klakier, spokojnie, nawet nie wiesz, co przygotowałem. Będę lepił Twoją podobiznę twarzy razem z Play-Doh, cieszysz się? Wow, to będę miał swoją podobiznę? Czy to w ogóle możliwe, żeby odtworzyć taką wyjątkową mordkę kotka? No jasne, że tak, klakier, spokojnie. To czekaj, idę już po ciasto Lidę. A więc mamy przed sobą 4 kolory, a dokładniej żółty, czerwony, biały i czarny. Żeby stworzyć pomarańczową barwę klakiera, oczywiście, jak pewnie doskonale, kochani, wiecie, trzeba użyć żółtego koloru oraz czerwonego. Więc będziemy, kochani, właśnie to mieszać i wyjdzie nam właśnie pomarańczowy kolor. A więc uwaga, bierzemy trochę żółtego oraz trochę czerwonego i będziemy łączyć pięknie, żeby powstał pomarańczowy, intensywny kolor, żeby stworzyć właśnie twarz klakiera. Spójrzcie, kochani, żeby ten kolor nie był tak bardzo intensywnie pomarańczowy, możemy dodać odrobinę białego koloru i wtedy powinien ten pomarańcz był taki być lekko stonowany. No to co, bierzemy trochę bieli i łączymy. Dobra, kochani, zobaczcie, mamy już piękny pomarańczowy kolor i możemy robić już kuleczkę, która będzie podstawą do twarzy naszego klakiera. Dobra, a więc mamy już kuleczkę, trzeba ją troszeczkę spłaścić i zrobić oczywiście kocie uszka. Zobaczcie. Faktycznie mamy już nasze kocie uszka, ale zauważmy, że klakier ma troszeczkę taką bardziej płaską twarz, co nie? Zobaczcie, o, taką, prawda? Dobra, no to już jak mamy uszka, jak mamy twarz naszego klakiera, no to teraz trzeba oczywiście zrobić kontury i rysy twarzyczki. Oczywiście, dobra, a więc bierzemy oczywiście biały kolor, ponieważ jak widzicie, klakier ma tutaj różne białe elementy. No to bierzemy oczywiście białe i zaczynamy. Zobaczcie, już tutaj nasze policzki klakiera mamy. Teraz warto zrobić oczka, skoro mamy już biały kolor. No to bierzemy odrobinę białego koloru. Nawet możemy wziąć jeszcze trochę mniej. Pamiętajmy jednak, że oczka są naprawdę malutkie i jak troszeczkę będą za wielkie, to będzie po prostu to źle wyglądać, kochani. Zobaczcie, mamy już oczy klakiera, no i teraz pozostały nam tylko czarne elementy, a więc bierzemy czarny kolor i będziemy na przykład zaczynać od noska. Super, no to bierzemy czarny i znowu robimy kółeczko, w sumie kulę, kochani, nazwijmy to kulą.
I możemy położyć już na miejsce naszego noska. Super! Zobaczcie, mamy już nasz nosek, ale świetnie. Teraz mogą być malutkie kółeczka właśnie na oczy. Zobaczcie, gdy już mamy oczka i nosek, wystarczy jeszcze, kochani, zrobić właśnie buźkę i jego taki dziwny uśmieszek. No to bierzemy znowu czarny kolor i teraz schodzimy na dół. Coś takiego i jeszcze oczywiście nasz uśmieszek. No to znowu kolor czarny. Zobaczcie, kochani, i mamy już naszą minkę klakiera. Było całkiem łatwo, prawda? Zobaczcie, porównajmy sobie. Oto jest właśnie nasz klakier, widzimy? I tu jest nasza buźka klakiera. Spójrzcie, jest chyba podobieństwo, prawda? A czy nie widzicie czegoś? No właśnie, jesteście bardzo bystrzy, bo nie mamy jeszcze naszych brwi. A brwi dają bardzo dużo, bo w tym momencie nasz klakier się wydaje taki wesoły. A brwi dadzą mu troszeczkę pikanterii. Także czekajcie, już Wam pokazuję. Kochani, widzicie? Teraz już o wiele bardziej widać, że ma taką troszeczkę złowieszczą minkę, prawda? Dajcie, kochani, koniecznie znać, jak Wam się podoba. No i jeżeli właśnie się podoba, to czekam na Wasze łapki w górze. Wow, Smurfie malarzu, jesteś obłędny. Wyszło naprawdę super, ale fajnie. Teraz będę sobie mógł go gdzieś w pokoju postawić albo na dworzu i będą wszyscy myśleć, że to ja. Dziękuję Ci bardzo. Wyszło cudownie! Kochani, to wszystko na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. Czekam na Wasze łapki w górze, a jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym filmem, z każdą bajką, z każdym unboxingiem, czy właśnie lepieniem z Play-Doh, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, a wszystkie filmy dostaniecie w Waszych subskrypcjach. No a my się widzimy, kochani, już następnym razem. Do zobaczenia, kochani, buziaki, pa pa!